Waḍḥa lɛulama, ilaq, yeɛni, ad inal tawacult-ines, amek i neẓra mi yekcem di lḥeǧǧ, lmuɛacara zzewǧiya-agi, ilaq ara ccehwa-agi, ilaq ad tt-yeǧǧ akkinna, xaṭer tkecmeḍ di lɛibada. Ad tt-yettu ccehwa-agi. Ad tt-yettu ccehwa-agi, axaṭer d lɛibada, u ilaq ad yessexṣer lɛibada. Llan lumuṛ nniḍen imecṭaḥ, am rrwayeḥ-agi, ilaq ad ten-yexdem, axaṭer nenna-d, yesmektay-d amek i d-nenna laxert, u ilaq ad yernu umi qqaren zzina, u ilaq ara matalan ad yekkes, yeɛni cceɛr-ines ad yebdu ad iseṭṭel, u ilaq ad yekkes matalan laḍafir-ines, icaren-ines matalan, u ilaq ara ad iɣum matalan udem-is, ula ma yella d tameṭṭut, ilaq ad iban wudem-is, ma telḥa, ma teqqim, ifassen-is, ilaq ad d-banen, u ilaq ara yiwen ad iɣum aqerruy-is alamma kan ɣef yiṭij, d aparapluwi neɣ d lḥaǧa akka i yerra, d tamḍellat akkagi, ma yella lḥaǧa iṭurrun akka, wa illa, u ilaq ara ad iɣum, ilaq ad yels lḥaǧa, yeɛni, ixaḍen, ilaq, axaṭer nenna-d d llebsa i d-ismektayen lekfen, laxert, u ilaq ad yels, yeɛni, u ilaq ad yels isebbaḍen, amek akkagi, ala icufaḍ akkagi, ixaḍen, wigad-agi d lumuṛ yakk, yeɛni, u ilaq ara yiwen, amek, ad ikkes ccejra, neɣ ad ikkes lumuṛ-agi akk tani, yenna-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u ilaq ara, neɣ ad ineɣ ṭyur, ḍyur kada, iraqat, yeɛni, ddima. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella aṭas, yeɛni, n laḥadit deg wannect-agi, u yeɛni, d-préciser, u ilaq ad ten-ixdem lɛebd, ilaq yiwen ad yeltazem s lɛibada, amek i d-nenna, ad iketter ddeɛwat n lxir, ad yeǧǧ ayen akk yellan icudden ar ddunit, ad yerr belli iman-is yezmer ur d-ittuɣal ara, ad yeẓer belli Rebbi ad s-isemmeḥ kulci, i wakken Rebbi ad iqbel lḥeǧǧ-ines. U ncallah, Rebbi, amek i d-nebda awal, ad t-nextem, ur yettḥarim ara lmumen i wakken ad d-iẓur amkan-agi, ncallah. Ncallah, ad k-id-isawi umḍiq-inna. Ncallah. Madam mazal ur truḥeḍ ara, ncallah, ur yettɛeṭṭil ara. Ncallah. Ad d-yaweḍ lmektub-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Ccix Ɛebderreḥman, nekkni, ncallah, ad nemlil yid-wen ddurt i d-iteddun, qbel ad nessali tadwilt n wass-agi, daymen nesmektay l'adresse l'email tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil nnuba i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.